Ziya. Ehón ozur hálotor mazé zodi cúñça hát dóri ze ki ozu báñgibo ze ki no báñgibo ze. Ere thana thani óiye de hodún hoódde ozu bane bade cúñça háile na ozu no báñgibo, ar hodún hoódde báñgi zaibo, haram óiye etolla. Yián hondilla buzi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá muhtaram saile cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Ar sailor sualor kúlasa óilde, uzu bananor fore ki fuñsi, sigaret, duhani zodi háiye de óile, abe ehón bazukiyor ere eskaliya aiyér de ki uzu báñgibo naki no báñgibo? Bazukiye hoódde ki uzu báñgi zaibo, ar bazukiye hoódde iín honnán haram de tolla. Ar bazukiye hoódde ki hoódde no báñgibo. Abe hotá honnán córiyotor muwafik? Añí añár sailor sualor juwab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár sailor sualor juwab óilde, uzu banai baade ki cúñça háiye de óile, sigaret háiye de óile, íbar uzu no báñgibo. Kintu e cúñça há, biri há, sigaret há, iín óilde haram, kiyólla iín hóbis de. Iínore cúri donnán wajib. Honó maincé cúñça, fuñsi, duhán hái baade íba nomás foijjé de óile, íbar nomás ó batel óito no, íbar uzu yó honó batel óito no. Kiyólla, e sigaretor mazé, e fuñsir mazé, e ze hodún niki jinis asé, iín óilde ek zatiyo, iín kerkuñça e doranor bútottu. Kintu haram óiye de iíne nuksan dedde hotálla. Manúic ókkolor jisimor hóti gore, manúic ókkolor mal hóti ó. Tóile hotálla córan iínottú basi tákonnán yián wajib. E cúñça, fuñsi iínore, sigaretore cúri donnán, iínor buraittú ílla basonnán, hottí kiyólla buli wajib. Iínore besa kina gorón, estemal gorón, iín loiyóre códori bebsa gorón, yián jayes nái. Bolke ze maincé niki e sigaret iín, fuñsi, duhani iínore bebohár gorédde óile íballa buli wajib de ki Allar hañsé touba gorón, ar códori bebsa gorédde óile iínore cúri de felón, yián íballa buli wajib. Allah subhanahu wa taala Kuran córifot formadde, يسألونك ماذا أحل لهم. Tuáñttú ítaralla buli ki hálal de yián sual goríbo. Tóile tuáñde Allah subhanahu wa taala Rosul Islamore hoódde ki, قل أحل لكم الطيبات. Ai nobi, tuñí hoói do tuáñralla buli toiyibat ziín niki asé, pak jinis iínore hálal gorí diya giyé de. Allah subhanahu wa taala añáralla buli ziín niki pak jinis asé, iín baade oinno cizore hálal no goré. Tóile iín endilla jinis ziín niki manúic ókkolor geza bone, manúic ókkolore no fade. Illa Rosul Islamor rossó boyan goijjé de eçé, Allah subhanahu wa taala formadde, ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. E nobiye, tuáñralla buli pak ciz ziín niki asé, iínore hálal gorí de, ar ziín niki hóbis ciz ziín niki asé, iínore haram gorí de. Tóile ahlem ókkole formadde ki, e duhán ziín niki asé, e iín óilde hóbais ókkolor bútottu. Tóile hotálla ze honó maincé iínore bebohár gorédde óile íbattú iínore cúri diya foribó, Allar hañsé uggwáttu touba gora foribó, kiyólla ciz iínor duara íbar sehétor mazé, íbar malor mazé, íbar cómor mazé íbaye nizore nize ílla nuksan gorédde hotálla. Tóile ze cize niki nizor dinor mazé, nizor duniyar mazé ílla nuksan goré, ciz iínottú basonnán córan wajib. Hádis córifot Rosul Islam formaiyé de, لا ضرر ولا ضرار. Tóile ummotore Rosul Islame hoódde ki, nizore nize nuksan gora yiáno nái, ar kiyóre nuksan gora yiáno honó nái. E hotálla añáráttu nizor dórmor mazé endilla ki nuksan ó de ciz, nizor endilla duniyar etebar nuksan ó de ciz ziín niki asé, iín bekkúnore sári donnán yián wajib. Allar hañsé añáráttu endilla touba sadeka goríyore, sócca touba goríyore, iínottú endilla ki bad diyore, Allar hañsé añáráttu ruju onnán yián hottí kiyólla buli wajib. Tóile mot hotá iyé de, ze honó kiyé Cuñça fuñs iín zodi háiyoré, íba nomás foredde óile íbar nomás ó batel óito no, íbar uzu yó batel óito no. Kiyólla ze honó jinis iín zodi háram ódde óile yó, ciz iín honó iín nafak no, ze niki bic asé otóba miçi asé, tóile iín añárálla bóli iín honnán háram, kintu iín honó nojis no. Ze zodukkún niki nafak asé, e nafak ciz iín háram de, kintu zodún niki háram ciz asé, iín honó nafak no. Tóile hotálla bóli añáráttu héyal gorá foribó de, ze honó kiyé fuñsi, cuñça, endilla sigaret, iín tin zodi háiba de, íba age uzur abostát accíl, íbar uzur yó no maibó, yó uggwar nomázor yó endilla batel no goríbo. Há, zodi yó uggwá ehón zodi fuñsi, cuñça, sigaret iín háiyoré, mosóit aitto zodi endilla saádde óile, tóile ettómma de yían íballa córan mana. Kiyólla hádis córif ot aiccé de, "من أكل ثوما أو بصلا فلا يقربن مسجدنا وليصل في بيته." Ze honó kiyé ruún fiyas háiyoré, Rosul Islam formadde ki, yó uggwá añárar mosóitor mazé endilla ki hañsé no óiyo, yó uggwá nizor góror mazé nomás fori félaiyo. Endilla arek hádisor mazé Rosul Islam formaiyé de, "إن الملائكة لتتأذى مما يتأذى منه بنو الإنسان." Háñthi háñthi fírista ókkol toklif fa, ze ciz ókkol loi niki insán ókkol toklif fa. Tóile ze honó ciz ziínor mazé niki bodbu asé, gondó aiyé de ciz asé, tóile e ciz iín, e fiyas, ruún ziín niki asé keñsa, iínor hókumor mazé. Tóile hotálla, e yó uggwá zodi mosóit aiyé de óile, yó uggwár sáñti ziín niki asé, íbar dhákot nomás dua foribó de, íba asá za foribó de eçé, tóile manúic ókkole ki toklif faibó. E hotálla, íballa bóli jomator sáñte nomás fornán endilla ki mokruh ói zagói. Tóile íbattú ciz iínoré zail gorí, ar mukóttu bodbu no aiyé fán, e gondó iín no aiyé fán, íbattú zoddur faro oddur hectha gorí, ar fore íbattú mosóitor mazé aiyóre jomator sáñte nomás fornán íballa bóli, yián zimma, yián íballa bóli daitto. Tóile yó uggwáye uzu gorí baade zodi fuñsi, sigaret, endilla duhán iín zodi háiye de óile, íbar honó uzu yó maito no, íbar nomás honó batel óito no. Há, zodi nomásor thaim loiyóre endilla hañsá hañsá háiye de óile, yó uggwáye oinno kessú háiyoré, zeéne íbar galottú bodbu no aiyé, endilla cestha gorí, yó uggwáttu jomator sáñte nomás fornán íballa bóli zimma, íballa bóli daitto, íbattú en goríyoré nomás fora adai gorá foribó. Tóile oddúr loiyóre añár muhtarom sailor sualor juwab dibar acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.